mina mõtlen seda, et see raamat on kõik, kes on raja kõrval vaadanud meie sõite ja kes on ise osalenud ja kes on kaasaitajad olnud, see on neile. Seal on pildimaterjali väga, väga palju ja väga paljude mõnusad meenutused superklassist. See on jah, et ta ei ole mingi käsiraamat, aga ta on lihtsalt 30 aastat, mida on tehtud ja seda on hästi tehtud. Ja noh, mina olen uhke selle üle. Ja kui sealt vaadata, kes on Euroopa meistrivõistlustel, kes MM-il käivad tänu, ütleme, superklassi sarjale. Müts maha Rando Aava ees. Tema, tänu temale see raamat on niisugune ja see on, ütlen, poisid, tüdrukud, see on mõnus raamat. Vaadake ja meenutage aegu. No superkoss sai alguse, me olime südalinnas, vana raudtee-depoos oli meil töökoda, kauplus, parkimisplats. Ja parkimisplatsi toodi üks sinine Zastava. Ja mõtlesin, et ostan selle ära naabri tüdrukule, aga tüdrukule see Zastava ei meeldinud. Ja mis me siis teeme? Panime torud sisse, et hakkame võidu sõitma. Panime sellele torud sisse, tegime kaks autot veel juurde ja sõitsimegi Pärnu südalinnas. Ja siis, ütleme, järgmine aasta, ülejärgmine aasta oli meil startis juba 20 autot. Ja sealt ta läks. Ütleme, 2000. aastal saime Taali krossiraja omanikuks ja siis hakkas, nagu vanad võidusõitjad on öelnud, superkoss söögi alla, söögi peale. No sõitsime Taali, suurem jagu Taali krossirajal. Sealt edasi tegime Pärnu ringraja detailplaneeringu. 5 aastat oli see rada meie käes. Sõitsime seal ring. Rajavõistused kõik. Vanast oli 12 etappi. Nüüd täna on, teeme 6 etappi ja sedagi jätkub.